Apakah orèng sè berilmu mesti beradab? Belum tentu. Belum tentu. Coma buah daripada ilmu mesti adab. Orèng sè andi' èlmo belum tanto andi' adab. Orèng budhu, ya pastè ta' andi' adab. Dâri dimma orèng budhu ta' andi' adab, jhâ' rèng ta' andi' èlmo. Enjâ' mon ajhâlân kru'-mongkru' bânnè jiyâ adab. Ajhâlân kru'-mongkru' ta' norot. Entar mellèaghi kopi ra, Cong. Dâ' bârung Yusum, Cong, mongghu. Ta' langkong cè' sengkana kaulâ, Pa'. Jhâlân dhibi'. Moso jiyâ adab. Masè kru'-mongkru'. Bapa' bânnyel kabbhi, Na'. Kala'aghi ka mandin, Cong, èdâ'aghi, Cong. Duh, cengkolang ngèdâ' panjhennengngan. Torèna ghântènan kaulâ èdâ' kèya. La, masè nondhu', bânnè sanèka maksod adab nèka. Napa? Adab ghellâ' èngghi panèka makarimul akhlak, akhlak sè bhâghus, to'at, norot. Nah, al-adab fauqal ilm. Adab nèka è attassa èlmo. Tetapi orèng sè budhu belum ta' bisa beradab. Orèng sè berilmu belum tentu beradab. Orèng budhu dipastikan ta' andi' adab. Nah, orang yang berilmu belum tentu beradab, orang yang bodoh dipastikan tidak mempunyai adab. Karena adab harus kita pelajari. Dâri ka'emma bisa andi' adab? Mon ta' ngajhi. Lèbât mèmpè, ta' bisa. Adab nèka jhughân èajhi bân bâdâ sè ètèro dhâggi'. Oh, mon dâ' ghuru jâ dâ' iyâ. Oh, mon dâ' rèng towa rè dâ' iyâ. Oh, mon dâ' tamoy. Oh, nèka termasuk napa? Adab. Adab nèka bânnya'an bâdâ ennem. Nèka bahas satu per satu, alhamdulillah, nèka pon akhir dâri kètab nèka. Dhâddhi ta' ngajhi ka kaulâ, sampèyan ngajhi dâ' Abah. Karena nèka kaulâ nerrossaghi Abah. Abah bilân ngajhi Bulughul Maram nèka, dan kaulâ èstona aromasa cè' ta' mampuna. Aromasa sangat, sangat, sangat cè' ta' mampuna karena nèka min adillatil ahkam, karena Bulughul Maram nèka min adillatil ahkam, èngghi panèka dalil-dalil hukum. Mon kaulâ kalèro, pas dâ' remma ngokomè kalèro. Bahaya. Ya, nèka bânnè carèta nèka, mon carèta ghi' kennèng rang-ngarang mon carèta. Tapè mon hokom ta' kennèng bâi-ngabâi nèka. Nah, pon kala terpaksa. Dâ' remma cè' la ana'na kèyaè, ya la kodhu, ya la kodhu dâ' iyâ rèya la. Ya la Abah la maos nèka. Pagi bilân Abah ngajhina nèka. Nah, dhâddhi adab, sè èkamaksod kalabân adab èngghi panèka riyadhatun nafsi wa mahasinul akhlak.